Wih, mulai reok semua. Kenapa mbok? Pantatin terus. Nih, hajar, hajar. Ini yang ini tidur sini. Yang lainnya tidur di pos. Itu, aduh. Punya tempat masing-masing. Lihat nih, mau nyapu. Ntar dulu, ntar dulu ya. Ntar dulu mau nyapu. Masya Allah, bocah. Ayo, ngapain? Nyapu dulu, weh. Eh, Udahlah. Ke sana aja main kalian. Mana laptopnya? Udah loh, mau nyapu dulu ya. Yo. Tidur. Tidur. Bangun ya. Aduh. Ntar dulu ya, mau nyapu dulu. Ntar. Minggir. Malah diajak main. Udah dulu.